deuxième édition. On a eu donc l'édition 2017 اللي تعدت عملناو في القبه، والسنة 2018 donc خذيناها بعد الثقة اللي عطتنا فيها الاتحاد الدولي. وزادوا عطاونا l'édition 2019. Manon, finaliste, gagnante, la victoire, notre championne, la Coupe du Monde 2018. Alors, how does it feel? C'était comment? C'était comment exactement? C'était super. Une super ambiance, un super beau décor, c'était magnifique. Par rapport à l'année dernière, c'était comment? C'était mieux. C'était mieux? D'accord. Pourquoi? Parce que t'es gagnante, c'est ça? J'avais fait troisième l'année dernière, donc c'était pas si mal. Non, l'organisation était mieux. La musique était moins forte. Ah ouais? Et puis même, Donc on c'est un n'a pas problème fait de la concentration en fait, c'est ça? Ah bah, quand c'est fort, ça fait mal à la tête, quoi. Tout à Parce fait, qu'on est enfermé dans le gymnase. Mais j'imagine. Ouais. Et même la finale ici, c'est top, quoi. كما نعرفوا معناتها الدورات هذم كانوا غايبين على تونس 7 سنين، وكي رجعنا احنا تسمينا في 2016، معناتها tout le groupe اللي معايا معناتها on a tout fait pour faire bouger les choses والكل، والحمد لله معناتها عطاونا الثقة في 2017 وزادوا عطاوها لنا الثقة في 2018. واليوم معناتها بحذنا l'observateur نتاع الاتحاد الدولي من الصباح وهو يقول لي madame bravo. Donc, الثقة هي au niveau de l'international، الحمد لله يا ربي. Et donc le choix de Carthage, c'est un choix, en même temps un défi pour moi. نخمم عملناه bon عملناها في القبة، والسنة نخمم قعدت من اللي خذيت معناتها la deuxième édition، قلت نحب نعمل حاجة exceptionnelle لتونس، معناتها à part le côté sportif ماذا بيا معناتها نعرف تونس بحاجة أخرى. Donc c'était le choix de Carthage. C'est un défi réalisé اليوم. Merci à vous pour cette ambiance, ce plateau et pour vous, quoi, pour ce que vous êtes.